اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وآل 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 محمد. Аллагьу Таала Суратун Набаъда эсгере. Ай, Амма суратда биз охуйгъан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا النهار معاشا. صدق الله العظيم. Биз гюндюзлени, дей Аллагьу Таала, айта бизге, инсанлагъа, дюньягъа маишат учун яратдыкъ, дей. Гечелени ял алмагъа, гюндюзлени оьзлени дюнья тарыгъына гери яратдыкъ биз гюндюзлени, дей. Аллагьу Таала бир де гече болмайгъан этип де къоюп бола эди. Инсан токътамажакъ эди ишлей туруп. Гюндюз этмей, къарангылыкъда да къоймады, Аллагьгъа макътав болсун бизин. Негер ял алмагъа къарангылыкъны да этди бизге, гечеликни де. Амма бир-бир адамлагъа буса савлай оьмюрюню яртысы гече йимик къоллап къойгъанлар да бола. Ай, эринмеклик бола. Шолай къаркъарасы бир мердиш алып къойгъанлар бола. Тюшеген затын да алып, бир садагъагъа гёзю къарайгъан болуп, гелеген зат ёкъду, боламса да ишлемей, булай эринип, бир орусча айтгъанда нечик айта, бир лентяйлыкъ анса болуп, шулай бир, гьали иш де ёкъ, алдайым, иш де ёкъ деп, иш чыгъарып боламса да, оьзюгер ишден де гьайы ёкъ. Не буса да бир ожакъ юрюй де. Муна шулайлар да табулуна, жамаат. Шолай ятып турмагъыз, дей Аллагьу Таала айта. Ай, гьайда, булай насигьатларда кёп эсгериле. Ай, дюньягъа бакъма ярамай, дюньягъа оьлей болма ярамай, дюньягъа къуллукъ этме ярамай деп, ятып тюшген затын ашап турма да ярамай, жамаат. Аз тюшсе аз ашап, кёп тюшсе кёп ашап, бу да ярамай. О якъны да юрютме тарыкъ, дюньяны да, ахыратны да юрютме герекли бола. Негер Аллагьу Таала оьзю айтып тура буса, биз гюндюзлени маишат этмек учун яратгъанбыз, дей Аллагьу Таала. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дуа эте болгъан гьар заманда да: «اللهم إني أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر», — деп. «Аллагь, мен сени булан сакъланаман эринчек болуп къалмакълыкъдан», — деп. Пайхаммар чы, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, гёресиз, къардашлар, Аллагьу Таала шуну языкъ этмежек эди. Мунча аламгъа рагьму этип, мунча уллу сыйлы, малайиклерден де сыйлы герти муъмин адам. Пайхаммар чы къайда бара? Алам, дюнья оьзю саялы яралгъан чы Пайхаммар, Аллагь, эринчек болуп къалмакълыкъдан мен сени булан сакъланаман, дей. «وسوء الكبر», яман оьктемликден де, дей. Иш ёкъ, шулай ёкъ деп айтагъан адамлагъа, улан, муна шу иш бар, масала, гезив бар. Например айтаман, мисал учун, башгъа кем ишми, пайхаммарлардан къалгъан адам ол. Ма, гезивчю болайым мен, дей. Муна оьктемлик. «وسوء الكبر», шулай оьктемликлерден, эринчекликлерден, Аллагь, мен сени булан сакъланаман деп Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дуаларындандыр, къардашлар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «من طلب الدنيا حلالا تعففا عن المسألة وسعيا على عياله وتعففا على جاره لقي الله وجهه كالقمر ليلة البدر». Ким гиши дюньясын талап этсе, майшатлыгъын, дюнья майшатлыгъын гьалал ёлда, арив ёлда, тилевню къоюп деп айта, садагъагъа тюшеген затгъа гёзюн къаратмай, оьзюню болагъан гьалда талап этип оьзю айланса, «وسعيا على عياله», оьзюню, мени къолума къарагъан шу мени къатынларым, шу менден болгъан шу мени авлетлерим, шуланы да мен зая этмейим, языкъ этмейим деп айтып, шолай ожакъны башын тутгъан эркек, ата, шулай яшларына да, къатынларына да гьайын этип айланса дей, хоншуларына да къол ялгъыян болуп, шулай дей, къолу эркин болуп, Аллагьу Таала шо Аллагьны алдында нечик ёлугъажакъ деп айта. Айны ортасындагъы 15-инде толгъан ай юрюр, нечик ярыкъ бере буса, шолай юзю ярыкъ бола туруп ёлугъар шо адам Аллагьгъа деп айтды, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бир-бир булай, ай, гьайда, алдаймы бир затлар да ёкъ. Эй, чыкъ деп айтып, болмаса да, бу яшавда гёрюне нече тюрлю инсан, эки якъдагъылар да бар, къайда да бола, жамаат. Адам оьзю этип болагъан затны этмей, ухан болуп уьйде ятып турмакъ, шу сёгюлюнген, гьатта гьарам, гюнагь болагъан ишлерден шу. Уллу гюнагьлардан деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Оьзю инсан ишлеме сюймей уьйде ятып, ожагъын не ашатайым, шуланы гьайын мен къарамасам, шулар языкъ бола чы деп айтып, шону ойлашмай ятып турагъан гишиден шондан уллу гюнагьлы адам болурму дагъы деп айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Анас айта, радияллагьу ангьу, Маликни уланы: «Мен сорадым Пайхаммаргъа, – дей, – رغيف أتصدق به أحب إليك أم 100 ركعة تطوعا», – деп айтдым, дей. «Бир чапелекни Аллагь учун мен шулай садагъа этсем, шой артыкъмы, Расулуллагь? Къайсын алдын гёресен, къайсын ушатасан? 100 ракаат намаз, суннат намаз къылгъан артыкъмы, бир чапелекни садагъа этип уьлешген артыкъмы?» – деп мен сорадым Пайхаммаргъа, дей. «Шуланы къайсын алар дейсен?» – деп айтып, дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, дей: «رغيف تتصدق به أحب إلي من 200 ركعة تطوعا». «100 тюгюл, Анас, – деп айтды, дей, – 200 суннат ракаатдан да артыкъдыр бир чапелекни Аллагь учун бермеге», – деп айтды, дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Негер муну берип болмай чы бу? Бираз сама ишлеп, запасы болмаса шу адамны, мисал учун. Шу адам берип болмай шуну. Эринчеклик деп айтагъан зат эки тюрлю бола. Оьзюню дюнья майшатлыгъына, яшавун къурмагъа эринеген адам бир, ибадатгъа эринеген адам эки бола, къардашлар. Бу ибадатгъа эринеген адам, жамаат намаз болсун, Къуран охумакъ болсун, илму охумакъ болсун, намазын геч этеген адам болсун. Бу нечик бола? Бу англашыла чы къысгъача. Ибадат, мунча гьали этме тарыкъ да намазны. Ай, гёресен де, гьали жума бу, гетип турады, жума гелип къалдымы къайтарып, жумадан узанмайбыз. Шулай ибадатгъа не зат буса да къуршалмагъа, Аллагь рази болагъан амалгъа биз, нечик айтайым, эринеген, бу башгъа. А бу сени дюнья майшатлыгъынгны, ожагъынгны, агьлюнгню, яшавунгну къурмакъ учун бугъар башынг ишлей, савлугъунг да бар, бар затынг да бар. Амал болур, эки дюньягъа чыгъаман. Къатынны къоюп ишлеме, яшларны салып ишлемеге башгъа дугуш тюгюлсен. Булай туварып къой деп айтмай, жамаат. Англаймысан? Ибадатгъа къуршалма башгъа бола. Оьзю гьар затны ёлу, низамы бола. Гьатта оьзю адам башгъа бола. Амма болма да бола туруп, ухан болуп, бир ерде бир зат уьлешемсе къайда, бизге къайда пай, чабалы яш. Тюшеген затгъа эринмейсен. Ма бизге гелмеди мунда, тиймеди мунда пай, чабып айланасан. Оьзюнг ишлеп боласан чы, ишле. Неге гишини къолуна къарайсан? Муна шулай ятып турма деп айтмай, къардашлар, жамаат, шариатда. Пайхаммар да айтмай, Аллагь да айтмай, бирев де айтмай шуну. Мен не гюнагьлы есимен, магъа, мен неге айтаман мен буланы? Къады биз дюньягъа чапдырып бара, бары халкъны оьз эсигизге гелмесин. Къант этеген, къыйналагъан къатынгишилер бар. Яр, мен бир зат этгенде, бир зат сама эт къар деп тилеймен эриме, дей. Эй, сен этме дагъы, эт деп айтагъан гиши бармы сагъа деп айтаман. Оьзю чю къайдан ишлесин? Мен ожагъын сакълап тураман, дей. Ёкъму шолай ер? Яшлардан булан къатын сакълап тура, тавукъгъа бара, къайда бара, мен сакълап тураман буланы дей. Ичегенлери ичип битдире ону, о жыйгъан копейкаларын, акъчаларын къолуна тюшмей къоюп. Эркек боламы шо кюйде? Къатынны да, яшланы да ишлетип, оьзю аврув тюгюл, бир зат да тюгюл, ятып уьйде де турагъан гиши эркек боламы? Ожагъын башы тутгъан адам боламы шо? Мен айтдым дагъы да, дей Анас айта, радияллагьу ангьу: «Я Расулаллагь, قضاء حاجة المسلم أحب إليك أم 100 ركعة تطوعا؟» Бир бусурман адамны мурадын битдирмек шо артыкъмы, 100 ракаат намаз артыкъмы деп айтып, сагъа къайсы артыкъдыр шуланы, къайсын алдын гёресен деп сорадым, дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды, дей: «قضاء حاجة المسلم أحب إلي من 1000 ركعة تطوعا». Бир муъмин адамны бир мурадына етишип болмайгъан, сен кёмеклешсенг, мурадына етишеген бир мурадын битдирмек 100 тюгюл, Анас, 1000 ракаатдан артыкъдыр деп айтды, дей. Неге, къардашлар? Бу оьз башына этеген зат башгъа бола. А сени къолунгдан, авзунгдан, чархынгдан, нечик айтайым мен, гьар бир якъдан оьзге бусурман къардашынга къол ялгъаянлыгъынг бола. Бу да ибадат, къардашлар. Мен дагъы да сорадым Пайхаммаргъа, дей: «ترك لقمة من الحرام أحب إليك أم 1000 ركعة تطوعا؟» Бир ютгъун мачи гьарамдан сакъланмакъ артыкъмы, 1000 ракаат артыкъмы деп айтып мен сорадым, дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды, дей: «ترك لقمة من الحرام أحب إلي من 2000 ركعة». Шуну бир ютгъун мачи гьакъы боламы сайын шо гьарамдан сакъланмакъ артыкъдыр. Сонг мен дагъы да сорадым: «Эй Расулуллагь, ترك الغيبة أحب إليك أم 1000 ركعة تطوعا؟» Гишини артындан сёйлеп гъыйбатгъа гирмек артыкъмы, 1000 ракаат суннат намаз къылмакъ, къайсы алдындыр шуланы деп айтдым, дей. «ترك الغيبة أحب إلي». Гъыйбатны къоймакъ артыкъдыр, сююмлюдюр магъа деп айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. «من عشرات آلاف ركعة». Он минглерден артыкъ ракаатдан да деп айтды, дей, къардашлар. Гёресиз. Неге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадиси бар чы: тилчилик, гъыйбатлыкъ инсанны этген яхшы амалын яллатадыр, тайдырадыр. Къуругъан агъачны от яллатып гюйдюрегенде йимик, кюл этегенде йимикдир, дей. Не болду сени 10 000 тюгюл, 100 000-ни къыламсан да, бу якъда гъыйбатны юрютемсен, гишини артындан сёйлеймисен? Бир ибадатынг, бир затынг да болмаз чы сени. Этген болуп арасан, муна шу кутурлар болуп токътай Аллагьны алдына баргъан заманда. قلت, мен айтдым Пайхаммаргъа, дей, саллаллагьу алайгьи васаллам: «يا رسول الله، ألقضاء حاجة الأرملة أحب إليك أم 10,000 ركعة؟» Бир эри де оьлюп, яшлар сакълап къалгъан къатын гиши бола. Уью агьлюсю ёкъ. Шулай етимлер сакълап къалгъан къатын гишиге къол ялгъап, шо ожакъгъа кёмек этмек артыкъмы, 10 000 ракаатлардан суннат намаз къылмакъ артыкъмы деп айтдым Пайхаммаргъа, дей. О заманда Расулуллагь айтды, дей, шо яшлар сакълап къалгъан шо тул къатын гишиге, шону ожагъына къол ялгъамакъ артыкъдыр деп айтды, дей, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Къарагъыз, къардашлар, нечик уьйрете бизге Пайхаммар. Нечик артыкъдыр? «أحب إلي من 30,000 ركعة». 30 000 суннат ракаат намаздан да артыкъдыр деп айтды, дей, къардаш. О заманда мен сорадым Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа, дей: «يا رسول الله، الجلوس مع العيال أحب إليك أم الجلوس في المسجد؟» Оьз башына олтуруп, межитде олтуруп, ибадатгъа, этикафгъа олтургъан артыкъмы, оьзюню ожагъыны, яшларыны, агьлюсюне гезип, шолагъа языкъ болмасын деп чабып айланмакъ артыкъмы деп айтып мен сорадым, дей. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды, дей: «الجلوس ساعة عند عياله أحب إلي من الاعتكاف في المسجد هذا». Шу оьзю межитде олтуруп болма тарыкъ да булар. Шу мени межитимде этикафгъа олтургъунча, ашама зат да табып, шо къатыныны, яшларыны арасында уьйде ары олтуруп, шолар булан вакъыт этмек артыкъдыр деп айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, къардашлар. Нечик ерде токътай? Пайхаммар оьзю айта турамса, саллаллагьу алайгьи васаллам, мени межитимде олтуруп этикаф этгенден де артыкъдыр, дей. Оьзюню агьлюсю, яшлары да булан ашама зат да табып, шоланы алдына ары иржайып, вакъыт этип, шоланы бетин ары сен де сююп, сен де сюйдюрюп, сен де сююп, шоланы алып олтуруп, шолар булан разилешген кюйде, ары татывлу кюйде болмакъ шу мени межитимде этикаф этмекден де артыкъдыр деп айтды, къардашлар. Шо нечик затлардыр дагъы, къардаш, ойлашып къарайыкъ гьали. Не ерде гётере тура Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам? Я саппа-сав адам уьйде олтуруп, къарап телевизоргъа да, эртен болса, ахшам болса, тюш болгъунча да юхлап, къайда аш? Не гьал бар мунда? Бары зат теп-тегиш деп эсигизге гелмес сизин? Мен сюймеймен шунда биревню ожагъыны шунда, шулайым дагъы деп айтмагъа. Билмеймен десегиз, билемен, айта чы. Общий англар мюмкюн деп айтаман мен. Алда чы 11 битсе, биз гиччи заманда бир гимнни де салып, телевизорда гёрсетмей эди. Эртенде 6-дамы, нечеде башлай эди. Ахшам юхлай эди халкъ. Гьали олай да тюгюл чю. Гече бек къайрыла дагъы да. Дегер гюндюз юхлай адам, иши ёкъ. Ял алгъан, гече ятгъан булан халкъ ятагъанда ятмагъа юху ёкъ чу. 24 сагьат юхлап боламы адам? Халкъ ишлейген заманда юхласа, халкъ юхлайгъан заманда муну иши телевизор, карт. Муна, муна эркекни иши. Къайда, не къазандынг? Гел мунда, сал мунда акъчаны, дей, яшларына айта. О пакъыр ишлеп гелген къатынгишини акъчасын сокъда этип ала, сувуруп ала. Артда чыгъа къыдырма, айланма.